Laibana taraga pulang ke kampung di Rayo Gadang, basa badan dulu de indak dapat mambana meminta kain duak samang, hatilah dibalui rindu. Pitilai danai asankan batahun danai kumpuakan coy tuju oli penyo, tapi kadenai pangakan induak samang managakan tatangi den dibuanyo. Ampunkanlah mandekan duang badan, kau tak dapat pulang, bukannya denai datar agak, bukan dek bapi tindak denai dah dapat mailak. Doakanlah mande sayang, tak buka hati induak samang, kini kau baru puasa menjelang hari karaya, untuan dibuliakan jua. Pitilai denai aisyangkan batahun denai kumpuakan coy tuju oli penyo, tapi kadenai pangakan induak samang managahkan tatangi den dibuatnya. Ampunkanlah mandekan duang badan, kau tak dapat pulang, bukannya denai indak taragak, bukan dek bapi ti indak